Ndikulandireni ku program ya Ndale Mbuyomu pano pa Nzati Radio komanso television. Ine dzina langa ndi Evans Matola ndipo mkonzi wa programu iyi ndi Joe Nsomera. Tili kuno ku Machinjiri makamaka ku finish line ku misewu 6. Kumene mukutoona kuno ndi kumalo a Finish Line Ministries of Malawi. Programu ya siku la lero tikhale tikubwerera mbuyo pang'ono mchaka cha 1993 pamene mdziko muno munachitika nkhani imene sitizayiwala. Nkhani imeneyi ndiyokhuza Operation Bwezani pamene asilikali a dziko la Malawi Defense Force komanso asilikali amene anali achipani cha Malawi Congress Party amenewa ndi Malawi Young Pioneers imene inali paramilitary wing ya chipani chimenechi cha MCP kudali kupanga disarm mabase a MYP ndipo kufika pano ndiye kuti kulibe. Ndiye tofuna tibwerere mbuyo tifotokoze tikambirane tione kuti zinakhala motani. Ndiye mu programu iyi sindikhala ndekha ndikhale ndi anthu amvula zakale poti paja pali mawu amati akuluakulu ndi ndambo mozimira moto komanso pali mawu ena amati chimene akuluakulu achiona iwe ngakhale ukwere mu mtengo sungachione. Ndiye mu programu imeneyi tabweresa akuluakulu awiri amenewa amene azifotokoze kuti ndi ndani kwenikweni koma tikufuna titengere mbuyo wa 1993 tikaone kuti ndali ya nthawi imeneyoyo makamaka pa Operation Bwezani zinakhala motani. Musandisiye ndekha, tiyeni tikhalire limodzi. Tiyambire uku kuti mwina muzifotokoze dzina ndi kumene mumakhala. Ine zina langa ndi Fabiano Amos Ntuwa ndipo nabadwa pa 30 September 1955. Tithokoze kwambiri. Kumeneko ine zina langa Mawazo Selemani Milazi. Nabadwa 1958 pa 27 July. Mwajereratu. Tikujereratu paka pano Mulungu akutikonderatu. 1958 ndiye kuti chaka chimene akamuza amabwera ku Malawi. Chaka chimene nabadwa ife. Chimene munabadwa. Inu ndiye kuti uku munabadwa chaka chimene akamuza sanabwere. Asanabwere. Okay? Yeah. Chabwino. Ine nditu nabadwa 1955 58 ndimene bwera kamuzu anandipeza ndi zaka zitatu. Mazindikira kuti kwabwera madziwa kuti kwabwera kamuzu mwana mwanga pommo palinga ndi ulamuliro nauza ndi makolo anga kuti kwabwera kamuzu. Okay. President ngati Koteke wachikuda. Okay. Amati wachikuda Okay. Ndito zinali choncho. Makolo amati chinapangisa kuti kamuzu abwere ndija chinapangisa kuti kamuzu abwere chifukwa chakuti ife timasalidwa tikafuna kugula zinthu kapaka kupitisi kapena kuti magulira pa window timasalidwa muzambiri fetereza osagula iyayi. Koma kamuzu zitatheka kuti analoka u president anamuyika okanga ti Minister of Agriculture kutenga pando wa Ketwelo amene ali mzungu nthawi imene ndi Minister patina ndi mwayi umagula fetereza. Anakhalapo nduna za ulimi. Anakhalapo ndiye wani yache imeneyo. Atangobwera kumene anafikira ku nduna za ulimi. Atangobwera kumene anavutika kaye monga munthu womenya ndale ammangaso kupita kugujira kugwero kumene kuja atabwera atazindikira kuti muno ndi Africa ziko la Africa ndiye kwina anaganiza kuti apakali pano tasire ziko la China yache ndiye mpaka panafika so pamenepo kukoka kukaswa ngati tuna yomalipedwe. Chabwino. Ndiye tibwere uku pano mabadwa 1958 ndiye kuti pofika 1993 munali mutakula. Ndili makulu kale pamene 1993 munali mukutani? Nthawi ndikugula ntchito. Okay. Ntayamba ntchito ku David White. Okay. Ndimakhala ku Ndilandi. Okay. Mumatha kutsatira ndali za dziko bwino ndiponso ndikusatira paka pano. Ndiye paramilitary wing ya Malawi Young Pioneer ya chipani cha MCP imatani? Paramilitary wing manager sinali ya boma koma inali ya munthu yakamuzu.
anthu amene aja anali anthu opsa kwambiri kuposanso asilikali. Anthu amene maja amapanga treni ena amatumiza ku Israeli kukaphunzira za nkhondo moti security yake yonse 3/4 anali a MIP. IMC aujeni Malawi Defense Force anali mochepa. Ndiye hii chitetezo chake chinali chovuta kwambiri kwa Kamuzu. Nditu. MIP imene inali yoteteza Kamuzu. Imene inali yoteteza Kamuzu. Nangasi anayambisa ndi yeyo. Ndiye imene inali mmanja mwa Kamuzu. Imteteze yeyo. Pana pali ponse. Nditu. Chabwino. Iniyo makamba kuti munabadwa 1955. Kutanthauza kuti pofika 1993 munali mukutani pofika nthawi imene? Zikomo nthawi imene ndinali pa ntchito Blantyre Print kampani ya Kamuzu yomweyo. Ndiye Blantyre Print imene pano ikutchedwa inasintha kukhala Times. Ndio kayo koma Blantyre Print ankati group of companies. Ndiye munali ku Blantyre Print. Nali ku Blantyre Print koma sipano nthawi imene inagutika sipano kutamangisa nayi ndiye ndili kukanjeza ndikugada kukanjeza nyumba imene akakhala pale moti operation imeneyo nayiona chifukwa apa ine anadusa pompo akuthawa kutamangisa. Ndiye mugwira ntchito mabadwa 1955 kufika 1993 ndiye kuti pamenepo 40 chakuti years 40 chakuti 30 chakuti years mwatha nsiku mutakwatira. Ina ntakwatira. Chabwino. Ndiye nkhani zokhuza MIP mumayidziwa bwanji motani? Zikomo kwambiri. MIP analembedwa kukhala ngati mapersonal gazi ache ayemu kamikuna kwakuluwo zimene zoona. Ndiye sopano Kamuzu anthu amene apo walemba ntchito kweni ntchito ina liyolima zolima. Ndiye sopano kenako panafika size yoti nayeso afuna akhale asilikali amphamvu ndiye anatumiza ku Israeli ena kwatumiza ku China. Ndiye kumene kuja ataphunzira za usilikali wa uja anatenga zida nkwagulira nkwapasa za mphamvu zoti zoposera ame mungamina nene yakulu. Ndiye sopano ataphunzira chonchija kukhala ndi zida ndewo yeniyeni kuti paka papezeke kuti paka nayo waja apezeke kuti operation bwezani china chitika nchakuti anamenyana kuzomba kumowa akummenya wa ame apa ine aja anamenya wa ame ndiye atamenya wa ame. Ndiye mukuti ntchito yawo inali yolima kwepo poyambirirapo China matani. China ndi pamene pano anapita ku uphunzisi kuti kukaphunzira za amezo mmaganizo mwa Kamuzu pamenemo kunali mabase anali posepose. Mabase analipo. Mukukumbukira kwanu ku Blantyre kuno mabase anali pati ndi pati? Nkukumbukira kwanga base ina inali kumapanga. Base ina inali kuuchira kwa Vumbwe. Mmene ngakumbuka kweni ndi mmene muwilimo. Munapeza nthawi yoyendera kuzaona anthu amatha kupita ukaona kukangoona mabase? Anthu amapita. Inu munapeza nthawi kupita? Napita kumoka pamapanga pamene mapita pamapanga panali zanga kumene. Kunali chani? Makhala chani ku base? Ku base kumene kuko chimene chimakhalapo nchobisika nakasiye nepezali pa gate eti zinali zobisika koma amasunga azozida zankhondo koma 3/4 yazida amasunga kwa Vumbwe anakumbira pansi. Anali ndi zida zoopya. Mzanu analiso wa Malawi Young Pioneer. Anapita mpaka ku Israeli. Amatha kufotokozerani? Amatifotokozera. Inu simunafune kulowa nawo? Nthawi imeneyo iyayi sinafuna kulowa nawo. Chabwino. Ndiye inuyo mutamva za Malawi Young Pioneer munalingalira zolowa ngati mmene tipapangira pano kuti ukhoza kulembera kulowa ku Malawi Police kaya ku MDF kaya ndi ku Malawi Prison kaya ndi ku Immigration kuti ukhale msilikali kumeneko. Inuyo munakhumbira zolowa? Ine kukula kwanga koseku kumbali ya kupayenia nali kumbali kwambiri sinimaganiziranso iya. Koma mwayi unalipo anthu amalowa? Anthu amalowa. Koma inu ndi usinkhu umene kulowa? Ineyo kumapeto uko ntamaliza skulu pamene mafuna usilikali mafuna ku polisi. Kuteko nalipanga apply kutokera kwathu ndi ukalonga. Wakwitu kaya uko. Nalembera 1983 pamene nalembera apply ku Malawi Police. 1983. 1983 unali mwezi wanji? February. Ndiye kuti nalembera ku polisi anantenga ngozi ya kumwaza isanachitike.
mukuidziwa bwino bwino kuthambani tu agadama anafinya korona munthu wankulu Gadama uja nali munthu wankulu amamuopaso kama mukumudziwa bwino Gadama kwambiri aloni nimesha amabwera paka ukalonga huko tinayi ni besi Kapolo kucha amatenje Kapolo matenje ajiwanga Gadama uja diki matenje chiwanga Sangala andu ameja ndimaona ife amaenda nao nthawi imene ija 18 May 1983 iniyo mwezi wa February tisanafika kumeneko mukufuna polisi chifukwa chiyani simafuna kulowa ku Malawi Young Pioneer basi nangokhala basi sinazitengere kuti ndikhale ndi mtima kuti ndilowe kumeneko koma zimakhazo nazo chidwi zimakhazo nyadisa kudera kuti awa ndi Malawi Young Pioneer amene zimayendera manyamata nkhona kamadusa kuti ndiboma ilo panthu ena achinyamata zinzanga ena amene timakula nawo anajoina ku Pioneer kucha ena anapita paka ku Israeli mmozi mmanyamata wanga amene timaphunzira naye school kuyambira form 1 stand 8 paka form 1 anaisiya school stand 8 form 1 ija kumva zoti akulembera apo Pioneer yanapita kuisiya school kupita ku Pioneer sisi matengera school sisi matengera school zinali meneja amatengera mene akuonekera munthu fiziko yake komanso ndi height nanga sisi serikali Afrika zikhala wa height zilibe pano to apolisi chonchi zimene zijazi nzola kuika panthawi imene yoyo asilikali yeni amafuna anthu atali akale wazuka monga inuyo moti fe tinakakhalako tinakangodabwa atitenga kuti tiyeni mufunika panalibese kupanga interview amangoti yamuloweseni amene kwa mzatu amene mwangu yatsa kumene kadi mawanu wa mzati komanso kutsegula Mzati Radio ndikulandireni katikati mwa programu ya Ndale Mbuyomo. Sabata ino tikufuna tiphwasule ndale za nthawi imeneyo 1993 pa nkhani yokhuza Operation Bwezani. Kunali Malawi Young Pioneer imene inali nthambi ya chitetezo ya Malawi Congress Party MCP muulamuliro wa malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Ndiye nthambi imeneyi inathetsedwa. Chidwi chathu chachikulu tifuna tizindikire kuti mathetsedwe ake zinakhala motani 1993. Ndendabwera ndi akuluakulu awa amene nthawi imeneyo anala alipo ndipo atibweresera mtolo kuti tikupasireni. Pakamera pali Joe Msomera amenenso ndi mkonzi wa programu iyi. Ndipo kumene ife tili ndi ku finish line kumachinjiri kumise usikisi ngati munafikako. Ndi kumene tili kukupatsirani programu imeneyi. Tipitilire sopano. Tipitilire. Ndiye kwachitika referendum. Referendum ndi Operation Bwezani. Chinambirira ndi chani? Operation ndi referendum inayamba ndi operation limene ambirira referendum ndinabwa pambuyo chifukwa anthu anaona kuti andibwino kwambiri ndali chisinthe zikhali zipani zambiri ndiye pamene zinakhala choncho koma Operation Bwezani inali kuyambirira. Chabwino ndithu mungatifotokozere kuti umoyo wa anthu umakhala motani kuti akafike size yosapota kuti ndale tisinthe uyu watikwana zaka 31. Anthu anaganiza kuti ifeyo ankhalidwe kuti abanda anatenga ziko ndikumalamulira. Sisi kusonyeza ngati kuti kapa amene alipo president ndi wachikuda nzathu yayi pakupezeka zambiri zovuta monga makadi anali ponseponse kusukulu pachisime msewo kuti ndikuti ndiye anthu amaphinjika ndi zimene zija kwambiri. Ndiye anaona kuti ndibwino kwambiri kuti zimene zisinthe chifukwa ngakhale nzimayi oyembekezera amatiso atumwana adule kadi. Mukuona munthu sanabado alimimba sanabado sizinali zachitukuko koma sizinali zachitukuko ya ndiye mwayankhirapo sizinali zachitukuko ndiye tinasiyanisa kuti ya bwino kwambiri abwere wina ndale zisinthe kuti kapena chipani chisakale chimodzi chokhachi ya mwina kapa mphamvu zikukula ku chipani. Ndiye anthu ofuna matipate analipo 64%. 34% akuti ife tifuna be chipani chimodzi chomwecho chikhalepo. Sisi sankho zinaita choncho? Mujuni. Kwambiri. Amene ankafuna kuti zotsatira zake.
34% anati akufuna chipani chimodzi 64% anafuna matipati ndiye inalowa matipati sopano matipati yabwera eya ndiye 1993 ija tinasankha chani kuwala pana makhala nyali tinakhala nyali ndi inali simbo yathu povotera makhala nyali eya ofuna matipati nyali eya andi ofuna chipani chimodzi tambala okudaso eya ndiye ife nthawi imene ndili kundilande munavota tinavota kuyambira kuvota tinayambira kundilande 1993 mapepala ake wovotera timapepala ma-ID ojambula anajambula papepala ndi amene tinavotera 1993 ndili kundilande ndili wankuluso kale ndi anaso ndiye mukugwirizana ndawa kuti kuvota kwa referendum ndi operation bwezani chinayamba ndi referendum inayamba referendum ija inayamba operation bwezani osati referendum inayamba operation bwezani kumalizira referendum chabwino tibwereso pano mwachindunji kuti operation bwezani inayamba nthawi yanji operation bwezani tibwereka pambuyo chifukwa anthu aja analembedwa kuti azilima zolimalima andichimanga ntchito yawo inali alimi basi alimi amalima kabichi wankulu amalima karoti anyezi iyo siyandi wakuno wanali wankulu amatenga ku China na kunkhani ya ulimi anyamata anaphunzitsidwa ntchito zabwino amalima ndikuti mabesi umo munali anyamata kuti amagula ntchito zosiyana unali miteza kwathu kalonga uko mteza wake wachalimbana uchi kunalibe koma anabweresa ndi IMIP kodi karonga mabesi anali patipati Kapolo training base kunali Kapolo training base kunali Mwaulambo training base ndiye boma la Kalonga ndiye nali kufupi ndi Kapolo training base muti operation bwezani machitikeyo munali muli ukaronga tili kunoko ndili wankulu kale koma kumudzi kwanu kuyandikira ndi base ya Kapolo zochitika za MIP zonse zimachitika tili ana ang'ono nali kuti kumene kuchako moti anthu akulilongwewa gule wankulu tinakamuonera kuti kumene kucha anthu ochokera kulilongwewa kwa mapanga akamasekera muja kuti akupita kwawo kumakhala magule osiyana amamasuka kufika kusa gule ndikuti gule wankulu anthu achewa kulilongwe uku mdowa umu amalembedwa mu MIP amatumizidwa paka ukalonga amakhala chabwino ndiye munakamba kuti tisanafike pa operation bwezani munali ndi mtulo taumasuleni zikomo pa operation bwezani tisanafike asilikali ya ame anali wodabwa powajoinisa pa 6 Julai kuti nawonso aligulu la asilikali akupita kumeneko chifukwa apolisi apilizoni ena ndiye nawo anazi wakali kuti amene ndi aboma zathu koma sipano pozaona kuti amene ajali limozi akuvina pete limozi ame anamba kudabwa ndiye operation bwezani sikuti anadabwa nayo chifukwa anazindikira kuti akukondera kamuzu chifukwa kulizida zambiri zoopya kwa ameko kuliko kuti kupaini yako ndiye sipano operation bwezani inayambika chifukwa cha kuzomba anapita kukamwa mwa ame sipano hapa inia hata amwa nkulezera anamenya wame uja ndiye ame anapita kukauza ame nzache ndiye anatenga na pagali moto pamene panamba so operation bwezani munazo bwanje kuti amenya kumo zikoma kwambiri nthawi imeneyi ndili kwa ame sikuti ndili kwa ame ntchito yayi koma ninapita kukacheza kwanza ngati mati Elias Mandiri mkulu wache anali wa ame anagundika kulongoswa nkhani imeneyi timati Elias Mandiri kuti lero lino tu wamenyana so izizi munangomva ndangomva kwa nyamata amene sipo kungomva chabe zomenya nazo ndisipandi kuona operation bwezani yayambika ndiye panali nzimayi mmozi wabeli limozi so kalina kasa chabwino amene ndamene anagundika kwambiri ndi za operation bwezani yo ndiye kamuzu poona kuti nditesa anthu kwa ine kwa tandakalapa sizikhala bwino ya ndi analesa koma ame mpaka nakalowa kwa vumbweko kukavuvulula zidazo ndiye kumene kujako basale kuimbika mikono mwamba hapa ine aja ndikubweza zida kubweza nditu kuti kamuzu wakana safu na chipolozi iniyo pokhala kuti munabadwa 1958 pofika 1993 ndiye kuti munaona kuti sikulo zinakhala kodi linali liti inaliso siku lake siningati ukumbukira bwinobwino koma nthawi imene ndikukhala kundilande pasangalapo tinazangodabwa usiku anabwera mbanda kuchatu
asilikali pamene timakhalapo pasankhalapo panali wamkulu wa MIP amagwira ntchito ukanjeza anali bwana ndithu amakhala pafupi pamene popo ndi anthu aja aame aja anabwera usiku ndi zikasinja zawo monse mmene mapezeka akuluakulu a MIP anapanga ataki mmene pasangala paja pasogolo paja panali chinyumba china chake chimene chinali wamboni za Yehova anatawa pa nthawi imene mujamo makhaso munthu wa MIP bwana wankulu sanafike pa maflats paja chapa pali private school ina ya kesho yaso pano mmene muja mnali wa MIP wankulu bwana wao amakhala mmene inapita gari moto kumija kukapasula pamene paja munthu sana mpeze koma anatawa ameneso ali pasangala paja naso sana ikhala ngati anauzana kuti kunja kuno kwaipa titawe ndiye mamawa tuti tizizuka kuti tizipita kuntchito tapeza asilikali alimpoe pasangala pose paja yetu ndiye inuyo pokha kuti munalipo mwina mawairesi anafalisa kuti akuchita zimenezo zifukwa zanji komanso makamba kuti munali ndi nzanu kuti anali kumeneko Malawi Young Pioneer nzanga sanali kunoko amakhala timaphunzira naye kumuzi ndi anazapita paka ku Israel kukaphunzira zimenezo titangomva zoti iyi operation Bweza nzanga anatawira ku Tanzania nzanga amene nzanga oti timaphunzira naye school imozi ata na Yesu sina nali komweko sana kufotokozeni zifukwa zimene amapanga dismantle sana nifotokozere yani koma ndangomba kwa chibale yake kumfusa kuti nzanga ujali kuti akuti hii anapita ku Tanzania kutekwa anatawira ku Tanzania achita kubwera 1994 italowa matipati mucha pamene abwera mpaka panopo I don't think kuti ali moyonso panopo ndikale lija communication ndi nthawi imene jai mafoni kunalibe kulumikizana kwake kunali koti makalata basi koma sindikuziwa kuti ali moyo sono kwa munthu wa amene wangobadwa kumene ana ma 2000 tikati operation Bwezani ndi chani operation Bwezani ndiye kuti zinthu zimene unali nazozo ubweze kwa eni yake ofunikira zimene uli nazozo sizinali m'malo mwako eni yake ndife ndiye kuti Malawi Young Pioneer imene ibweze katundu ibweze katundu asilikali aja amauza MIP kuauza kuti katundu mmene mwatengayo amene muli nayo uyu simayenera kuti iniwe mukhale nazo zinthu ngati zimenezo eni yake ndife chifukwa chake anapanga kuti operation Bwezani afuna kuti zida zawo zikhale mwa iwowo zisakhale mwa anthu ati amenewo chifukwa choti operation ya ziko amateteza ndi asilikali amapasidwa zipangizo zotetezera ziko ndi zinali zolakwika kuti zida zote za anthu asilikali otetezera ziko zikakhale ndi MIP kunali kulakwika kodi aja amatenga amayenda mmudzi kumanena kuti madzira wakamuzu akuwafuna iwo samange nyumba paphiri ufuna kufanana ndi kamuzu ana ayuthi anyamata ayuthi achinyamata osanala Malawi Young Pioneer anali ayuthi maderamu sikuti ambi amapita ku Pioneer koma anali ndi youth league yoti ma area ngati munomo makhala anthu a youth league anthu amene ajawa ndi amene kukamachitika nsonkhano kamuzu akubwera kuno kumwera ndiye kuti skulu zonsezi ana skulu osewa apezeke kuti kunsewo 6 July japezeke ku stadium andi akafuna kuti achingamire kuti akuchokera ku Lilongwe kubwera kuno kusanjika ana skulu akaime muzera andiso asanafike amaperekaso upangiri oti tisoke mazira timasonka mazira mwasonkhanawo tisonkhanawo mazira koma sana Malawi Young Pioneer ayi ndi ayuthi ndiye iliyo makamba kuti mulenda zinzano ku Malawi Young Pioneer itathetsedwa dziko linali bwanji Malawi Young Pioneer itathetsedwa dziko linali bwino
linali pa ufulu kuphatikizapo referendum li. Okay. Ata wina Bagiri Muluzi kuja sopano kuti referendum tasankha kuti khalizipani zambiri mwamwe ayi kuwina Bagiri Muluzi mtende unalipo. Okay, so panachitika operation Bwezani. Yeah. Kenako referendum. Yeah. Koma chaka chimodzi chomwecho. Ngati sakuyiwala kuti patika. The first referendum 1993. 93 even panali pa mu June. Itachoka referendum itachoka operation Bwezani pamene malo referendum 1993. Koma si madata amaonetsa kuti operation Bwezani inachitika mu December. Kapena unali mwezi wanji? Koma ndayiwala koma tichecha mu December la monga tisakula kuisa. Ngati li December ndi kuti referendum inachitika mu June. Ndio kinayamba referendum. Poti inayamba ndi operation Bwezani. Sinayamba referendum. Anthu aona kuipa kwache kwa zinthu. Operation Bwezani ndi inayamba. After operation referendum inayamba inabwera kuomaliza. Okay. Pamene timapanga zo voters. Okay. Ndiye operation Bwezani yachitika sikunakhale kuuwa. Operation Bwezani itachitika kuuwa kunalipo manja mwa Pioneer. Kuuwa kwache nkomu loza chala Dr. Banda. Kuti bwanji amene faifa tikanati kitandiza tijantu amenewa. Bwanji yeye wavomera choncho. Pamene yetu Dr. Banda anaona kuti inenda kula kale ankale ndili wang'ono. Koma nsatese anthu pachifukwa chimene chiyayi. Ndizoona adi kuti amewa zida kufuna zawo kuti tabwezere. Mukuona tu. Chifukwa zida izo ndi zimene zimapasa Pioneer matama kuti basa aziyamba atazache. Chifukwa anamenya wame. Amala young Pioneer na matama. Young Pioneer. Nangasana sunga zida. Anaona kuti tutakapanga. Amainda mapewa mwamba. Ndiye anamenya wame poona kuti tayone kuti kodi amene wapangapo chani. Amala young Pioneer anala amapewa mwamba. Kwambiri. Amene ajawa even asilikali amenini. Amaopa kuti aba ndiye pali anthu apa. Moti mene anapangira operation Bwezani ja zitateka. Ayi. Dziko linanente. Ziwa alinaziwaso zoti iyayi. Kunalibe kumuopa. Iyayi panopo maipinde ngati angaonekenso. Anatawa. Zitango chitika operation Bwezani jayi. Matama onse ayi MIP aja kunalibe. Okay. Ziko linakhala bata. Pomaliza. Ngati dziko, ngati ndale zapano. Tiphunzire chani zimene zinachitika operation Bwezani. Chifukwa atsogoleri amakhalatu amabwera ndi zinthu zawo. Mtsogoleri wina so amabwera ndi zake. Wina aliyese. Atsogoleri andala amene akubwerawa. Aziphunzirapo chani. Pomaliza. Atsogoleri amene akubwera panopowa ndiponso akhale anthu wokonda anthu awo. Asakale anthu ozikundikira zinthu kuti ine poti ndili pa usogoleri nipange za ine ndiye zikhala zolakwika. Koma akhale okonda anthu awo ndiponso akhale wowaganizira anthu awo kuti akhale ndi moyo wabwino. Mavuto awo ayenera kuwasovera ndi asogoleriwa. Koma asakhale kuti poti ine ndakhala pa usogoleripa ndiye kuti ine zanga zili bwino kumene kunkulakwa. Koma akonde anthu awo zimene zikuwasowa zimene ndikuwavuta anthu awo aziwasamala ndithu. Atsogoleri andale apano mukonde anthu anu. Akonde anthu awo. Limenelo ndi pempho lanu. Limene mukutenga kuti ndiphunziro. Kwambiri. Kumenewo. Pomaliza. Ndithu atsogoleri akonde anthu awo koma nthawi zina zimatheka kuti atsogoleri aja akufunisisa kuti azikhale wakonda anthu. Koma amaononga ndi nduna. Tisakambe musa bonsa nyengerera yayi. Nduna zimene zikumaononga boma. Ndi zimene zikupangisa kuti president akhale kuti sakukwanisa pachito yache yayi. Ndiye president amene president wina aliyesi kuti chocho mochedule. Dziko ndilosirana. Tisakambe dziko lili losirana. 10 years to come kudzakhala ena, 20 years to come kudzakhala ena. Zimene zikuchitika lero zakhala history. Inde. Chimene tikufuna nchakuti ndithu ma president aphunzire kukhala bwino ndi anthu. Koma aziyesesa kukanaendera mu nthawi zina ngati mwayi ulipo kuti azione zimene zikupanga nduna. Chifukwa nduna zilipo zina basi zizungulira chako
kanga timwenya mushisha kena kwa basi kupocha zopochera kuika tumba basi akatelo basi kule tupele ujao yotolera mazira yotolera mazira sizo kazo kulapisho ndiye nditwa kale ukonda anthu awo ndikuthokozeni kwambiri bwana wonse ziko kwambiri ndikuthokozeni kwambiri ndakuya mikani ndikuthokozeni kwambiri mwatuza ako zakale inde mwatuza ako zakale inde 1955 kufika pano 2026 ngadi nawo tu about 71 years 71 years tamanga cha 272 ana masiku ano tunkovuta ufika hapa exactly nangasimi tunjani mchere ya tukulowa za mchere mwachangu ndikuthokozeni kwambiri kufika hapa ndi mwajerera nzosowa tajerera nzosowa moti panopo 67 panopo munapanga litaya panopo iyi basi tikungodesede ndi ana ngoenda mamizi mamizi basi kanchere kapezeke tije bola ngati unalini mkazi mmozi okhazikika fanthu akaletu timaona tifute zimenezo ukaende akazi angati anthu ajama sankhana ukaende akazi angati mulungu wakalamba ukusowa khomo lokusunga chifoli nyamata umangotulowa up inu si basi mkazi wanga ndi mmozi ana anga basi alipo ino bwino okay inu so mmozi alipo ditu mmozi yeah ndina 7 ana 7 koma mkazi mmozi mwe palibe wina wakoti azatulukira kuti ineso zimene zikuwapoteka anyamata masiku koma nzofunikira kuti muzitilangiza muzitilangiza kuti ana anu kale izi zisili mapanga kulangiza kukulipo koma mumva zakale zimenezo koma tamaliza bwino ndimene momene tafikira kumapeto ndi programu imeneyi ya ndale mbuyomu tinali kuno ku finish line Ministries of Malawi kumene anatigawirako malo awa finish line Ministries of Malawi ikupezeka kuno kumachinjiri kumisewu 6 ali ndi headquarters ya mpingo komanso ali ndi sukulu ya mission primary komanso kuti kuli technical komanso kuli secondary tiyamike kwambiri kuti analola kuti tikupasireni programu iyi kuchokera ku malo awo komanso tinthokoze Johnson Meira amene anali pa kamera kuonesesa kuti taoneka mmene taonekeramo. Langa dzina ndi Evans Matola m'malo mwa mzanga ogwira ntchito onse kunzati tingoti mwakoma nonse.